Hinu hi All India Radio Kohima. Tsa hi keba 4 menyi ha 44 züjo Chakhesang metho chüwo de. A Wulieni Edzewo puo de, eka meyieko. Ecükeli le thago cülo phede kezüjo Prime Minister Narendra Modi ni 90 icelho eda medzülo ma keshü kepu ketalo. Health Minister S Pangnyu Phom ni kepu, state sorkari ni sorkari kam kechümiako celho Ayushman Bharat PMJAY khodau health insurance cover chülo kewe a thi chülo de shiyie. Nagaland Board of School Education ni leshi kemedui plastic chü mo kezhü chülo ma shü shinkhayie. Edzewo shishie süsüni pu de. Ecükeli jo le thago cülo phede kezüjo eda medzü ma keshü Prime Minister Narendra Modi ni eja zo kezhü chülo. Mepu kezhüdau Indian Meteorological Department le National Disaster Management Authority-o ni country dau March khau May ketso ecüli siede zhü dze keze hi. States le Union Territories-o lho ecükeli jo eda medzülo ma keshü state, district le city dau chülo ma shü shiyie. Ecükeli jo ketsi kehou chüdelo kewe mui emesu delo kewe wozü terilo de züjo zolo ma shü shi Prime Minister ni pu hi. Le ecü thago cülo kenhe edzüda lho kechüla dede wu mo de züjo edzügo solo kewe dawei zolo ma shü shi. Shocü le hio hi zo menulo ma keshü jo central le state-o kezhü batsa soni eda medzü belo ma shü shi pu dele pehi. Minister for Health and Family Welfare S Pangnyu Phom ni kepu, 22 Kenhiku, Nagaland Communitization of Public Institutions and Services Act meso kelo chishü. Mechü keho state ni mechü zhü soni ekwe kezhü metho chü pheyie shi. Tent City Kevadia Gujarat dalho eja esede soni Swasthya Chintan Shivir we banner khodalho evaca pediu Conference of Central Council of Health and Family Welfare eza kechü mepu kezhüdau State Health Minister ni teu mepulo. Pangnyu ni pu kezhü, Act hinu hi behirai health facilities to health and wellness centres-o chü kehede kezhü nhie, mechü lho la de kechü keho zolo kewe khohi kezhü puyie. Pun pu kezhü, kumo teho kezhü nhiewa zo mese lo de züjo, katsa sorkari kam kechüo medical reimbursement scheme hinu hi bemo de soni, Ayushman Bharat PMJAY we vozon health insurance cover chü kehelo de shiyie. Minister ni kepu, insurance scheme hinu hi chü kehede kebe ni, a thi mepfo chülo de züjo metho chüyie shi. Le state ni central sorkari kekhohi zhü soni, medical college chü mechelo de züjo state ni kewekele chü metho chü pheyie shi. Minister ni Union Minister of Health and Family Welfare lho, ketse kethami le kechü teku mo de züjo kekhohi khape hi. Nagaland Board of School Education, NBSE ni, leshi kemedui plastic chü mo de züjo, plastic keza kezhüko zo menulo le shinkhayie. Hinu hi chü kelo ni, sorkari ni, March ezaca kele 22 mecü kenhiku, Nagaland da plastic kele chü mo de shi mechie kebejo, hinu hi medzi soni metho chüyie shi. Hinu jeso, leshi kemedui kephrünuomi Holo plastic chükezhü nhie, emhela dede chümeshükezhü, kumo nhewai, le yechiyie muko chümeshükezhü, mui, edzüla de sekhekezhüko hi kheo hi chemezhülo mashü shi mecheyie. NBSE ni leshike kecüchü kebeo lho academic calendar, 22 mecü kenhikuda we khemia kezhü khri soni, la de leshikedawo plastic keli be mo kezhü chülo mashü shi khadele pehi. Nagaland Health Department ni Municipal Authority sü lho leshi metse be mo soni, nechü khozo zhie kezhümi we trade license sekhe de shi khayie. Department ni April eza mecü teicie ni mechie kebe Ophthalmologist with NMC registration le Nagaland Optometric Association we registration certificate be mo kezhüko se hi trade license khepfo tsü ha de shi Municipal Authority so nhie mecheyie. Department ni zo kezhü state dau emi kakoi nechü newa leshi metse be mo soni, nechü khozoko zhie kebe ngoyie shi. So hio hi dukako hi ni ophthalmologist, optometrist le ophthalmic ko ni zo mo soni nechü khozo power keku be kezhüko zhieyie, hi zü soni department ni pu kezhü, hi khiko hi da hilo kelhitha nechü chü meshü delo kewe metha kezhü be shi. Edzeko hi News on AIR app le YouTube channel AIR News Kohima da lho eni pelo we. Undergraduate programs central, private, state le deemed universities tao admission sülo kewejo Common University Entrance Test, CUET, 2022 we application khetsülo kewe University Grants Commission, UGC honi, tsümetha phe a thenikhü exam 22 ketso khehita. Tweet dalo UGC Chairman Professor M Jagadesh Kumar ni kepu, hinu keta kelo hini kephrünuomi CUET dau apply chülo kewe, mijo cülo kewe khetsü pehita shi, mala hinu hi a theni thokhe chü de wuye. Bavüdo kechü paha computer dalo entrance test khede kebe hi, eva kenhi chü soni khelode. Central Universities 45 University Grants Commission kho kebemi medui, CUET hinu hi khelo mashü bi kezhü kele shi. Naga People's Front, NPF, Pughoboto Division-o Eja Divisional mepu kebenhelo ezho khetsü de tsishü puo be mo de shinketa lota. Hinu hi tsü kelo ni, Pughoboto Division tau NPF Central Office we COB sozü soni, elected representative Y Vikheho sü, MLA 13 Pughoboto Assembly Constituency khuhi de züjo, hinu hi tsülo shin edzeda puye. Sho NPF members o hini, Chief Minister Neiphiu Rio le NDPP President Chingwang Konyak krüta, tsümetselo de züjo puo Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP hinu khuhi de shinketa lota siye. Sho NPF Phek Division le NPF COBs Phek Division honi, NPF party krüta, NPF President Dr. Shirozüle Liezietsu le NPF Legislature Wing, Kuzholuzo Nienu khuhi de shinketa lota. Second North East Food Show kezhü Eja Polo Ground Shillong dalho ese de kebe Department of Women Resource Development Nagaland ni puo we Maiki kezhü emhenako metenguoye. Hinu hi North East tau keto keso metenguo kezhü kade kele tsü soni, Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma le Sikkim Chief Minister Prem Singh Tamang hi kekhohi. Hita hi Agriculture and Farmers Welfare Minister Banteidor Lyngdoh le Sikkim Tourism Minister Bidya Singh Pant meji besoni kekholo. Brand Maiki hinu hi Nagaland tau Enitsümi etaketami gho we keto keso la dede kezhü, cha pedi gho le ena ketsitsi gho face masks, aprons, lakho le kejü gho metenguoye, keto keso gho metenguo kebe le zhie kezhü gho, kotsa chütse, eba take, echü kapo tse, ekhakulu tse, anishi powder, kekhoni, evudo powder, kuti tshechü, echübe, emhe hikhri gho hi pfo zhieye. Pradhan Mantri Garib Kalyan Package Insurance Scheme kezhü, COVID-19 kechü zü mekhi kebe metho kechüko se, April eza cha teku lho ese de soni eza kiu ha teicie kehe pehita. District Task Force Zunheboto ni kepu, kehe kezhü hini COVID-19 kechü zo kezhümi, katsai kelhiza hu kezhü edze tshe kebejo, ezhoko medzi soni scheme hinu hi chü kehe pehi shiye. Nagaland Board of School Education ni mechie kebe, HSLC examination 2024 we batch o, Chief Minister's we scholarship ngulo kewemi lho, information/scholarships khodau board we website, nbsenl.edu.in dalho form le bond certificate o download chülo kewe mechie. Form le bond certificate dau ma kesuo thi tsülo soni a thenikhü eza cagü mhodzü email dau chüpfo cmmsf50ng@gmail.com dau tsülo mashü shiye. Board ni kepu board we website dau kephrünuomi scholarship eva kerheikele we installment nyülo kewemi jo ma kesuo khetsülo mashü sho ezeko meji khehie me shiye. Ekameyie pu de lerüde. Ecükeli le thego cülo phe de kezhü jo, Prime Minister Narendra Modi ni hieko hi jelho eda medzü lo ma keshü kepu ketalo. Health Minister S Pangnyu Phom ni kepu state sorkari ni sorkari kam kechümiako jelho Ayushman Bharat PMJAY khodau health insurance cover chülo kewe a thi chülo de shiye. Nagaland Board of School Education ni lishi kemedui plastic chü mo kezhü chülo mashü shinkhaye. Edze o tsota.